Tahukah Anda, di era sekarang ini, cara bekerja, jualan, pemasaran, dan lain sebagainya, semua beralih ke arah digital. Mulai dari proses membeli barang, proses belajar, komunikasi, bekerja lewat online, hingga hampir semua pelaku usaha beralih dari konvensional ke digital. Perubahan zaman ini begitu cepat, sehingga Anda dituntut mengerti digital marketing jika ingin bertahan.